Parlamento Nacional considera governo a sério, faltando um balabarec sira no dar futuro na Sâunia. Membro parlamento nacional, deputado Abel Pires, ia plenário semana ne né, considera governo seda o sério, faltando um balabarec sira, tambéne né, o balabarec sira se vãs a san ia fatin-fatin. Deputaru PLPN observa ia tempo ikusne labarik barak hulan sasang horifan ia fating hotu hanesan ia merkado estrada protokolu nomos ia edifisiu organ soberanu nia oin. Kasihan Minister Fabori dah wara fenomena fon itu ne wan sirat inan tulu hat ne awar fan lampu merah ne hatu dusai

Projeto lei de proteção artigo resine, aprovado e fase generalidade, a favor, limanulu resing hat abstenção ida no contra zero. Ia artigo resing sia Constituição RTL, hatete, a ba especial, família, comunidade, no mos Estado, li ha Estado, presaung no abuso seksual ho saung. Alinea daruak i artigo nemo sublinya labarik sirak ia diretu bebuat hotu nebe mundu rekunyese. Fatima Pereira, Elugayu Zemen.